Oh, ¡calle! Oh, ¡Steve! ¡Steve! ¡Buenas noches! Ya debo dejar de jugar con la mierda, bro. Ey, bro, es que es increíble, bro. ¿No creen que es muy chimba eso? Travis Scott. No, pero es que hay demasiadas. Vean esta. Aunque no se ve, te ves muy bien. Y aunque yo no sé muy bien, contigo me voy al 100. Ah. Ok, ¿qué es esa mierda, bro? ¿Qué te sucede? Es la IA. Ese está, ¿cómo me escuchan? Es que yo no sé cómo me escuchan con este. A ver, hola, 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 con este. A ver. Ah, se escucha Melo. Ok, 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 ok. Y esta canción la hice para ti, mi chica, porque a tu lado yo me siento millonario. Hay demasiadas, espérate. Hay tantas voces que las estoy ensayando todas. Hola, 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 Hey, guys and young woman, and never leave them. And the gentleman who will they will think of a job. The way people for hands in this door. Okay, Moose. Hola. Hola. ¿Hay alguien aquí? ¡Hey! ¡Hola! Oh, ¡calle! Oh, ¡Steve! ¡Steve! Hay una vuelta con eso, bro, y es un problema muy grave, la verdad. Él deja la marica, bro, pero es que déjame, es que tengo que tantear todo hoy. Tengo que tantear la vuelta, tengo que tantear las voces. A mí usted no sabe lo que es tener este programa, bro. Déjeme disfrutar de este programa tan increíble. Es que porque no lo tienen. Ya. Uy, parce, qué weón, ¿qué es todo esto, perro? Usted aquí para hacer tantas. Marica, qué pena con mis vecinos, weón. Ellos no van a entender yo por qué estoy gritando así. O sea, ya nunca van a entender el porqué de estas actitudes tan extrañas. Me gustó también. Un león. Ujú.
Me gusta, me gusta. Ya, el último dejó de joder. El último dejó de joder. Lo único es que no sé si se me va a escuchar muy bien. ¿Cómo se me va a escuchar así con esta? Dígame, así. Llego a la disco y no sale el sol. Guaya. ¿Qué tal? Bien. Más o menos. Ok, ok, es porque no he cantado esta. La. La. No sé si fue la distancia o tal vez culpa de mi ignorancia. No sé si fue por mi madurez que conmigo no quiere volver. No sé si fue la distancia. A ver, si me puse el autotune, creo que no me lo puse. Ay, la cagué re duro, espérate. Tenía que haber puesto el autotune porque no me avisan, vuelvo a empezar. La, la. La la la. La. No sé si fue la distancia o tal vez culpa de mi ignorancia. No sé si fue por mi madurez que conmigo no quiere volver. No sé si fue la distancia o tal vez culpa de mi ignorancia. No sé si fue por mi madurez que mi nena no quiere volver. No sé si fue amada mía, muñeca preciosa, mi niña capricosa. Ok, ¿qué tal soné ahí? No, pero entonces, ¿cómo voy a poder hacer un rol de Arcángel, bro, si ustedes no me apoyan tampoco? Así no me puede, mucha. ¿Qué puse? ¿Hola? Hola, hola. McDonald's. Ya, mucha avisar. Ey, no. A ver, necesito que ustedes apoyen mi música, brother, de verdad. Hágalo, pero en otro momento, hijos de p***. Solo que son ustedes, hijos de p***, ¿eh? Apoyan el verdadero talento. Ay, mira, que hay otro, es que Trap Star. Espérate, yo pruebo a saber. Se llama Trap Star. Hey, yo. Yo. Sí, me gusta. Chingado, tenemos un pacto. Es que me escucho doble, no puedo cantar, weón. Uy, parce, es muy difícil cantar. Así. Chingando, tenemos un pacto. Soy adicto a ti como el pacto. Uy, gas. ¿Qué mierda es eso, bro? Me quito eso, me dio asco. Uy, yo no sabía que ustedes están aguantando eso. Ok. Espérate, me cantó una aquí que me la quiero cantar. Esa no me la canto hace mucho. Ya me la pongo, ya, la última antes de joder, porque es que ya soy muy molestón. Eso no es. Espérate, no. Mis gafas de sol sin preocupación, sacando mis perros a pasear en un convertible. Me quiere cambiar. Uy, brother, ¿qué tal? ¿Rompí? ¿Rompí o no rompí? Esperen. Falta la mejor. Architect Music Records. Hey bebé, vives en mí como el sol cuando sale Sale en en las las mañanas. mañanas. Y me enamoras como un cuento de hadas. Y yo siempre te recuerdo porque vos llegaste a mí. Llegaste a mí como el sol cuando sale en las mañanas. A enamorarme como un cuento de hadas. Y después de ti no me importa nada. Siempre yo me acuerdo de ti. Dime cómo hago para olvidar esa carita tan perfecta que no dejo de pensar. Y parce, no, yo no sé ni cómo me estoy escuchando. Bueno, quito este autotune. Es que por favor, Tico, cortale el internet por hoy. Ey, pero ¿por qué son así, brother? De verdad. Mira, Sammy.
Están muy fastidiosos con eso. Mira, ya sé qué hacer. Es eso, mira. Uy, bro. Uy, María. Qué difícil hacer este contenido, de verdad.